les gens heureux. Elle affiche en permanence sur son visage un sourire étudié, figé, légèrement condescendant. Elle salue ses connaissances d'un léger hochement de tête, ne se départissant jamais de ce sourire gracieux, comme si elle leur faisait l'honneur de remarquer leur présence. À bien y réfléchir, on le dirait peint sur son visage. Sa voix, lente et posée, me parvient dans un murmure, rythmé par le sifflement du vent et le chaos des vagues. Sa voix, dont je n'arrive à déchiffrer ni les mots, ni les phrases, me parvient dans un souffle dont le chuchotement ranime sans répit le feu qui couve sous les braises de ma colère. Elle étale en tout temps un bonheur parfait, un couple parfait, des enfants parfaits. Elle arrive parfois sur la plage en paddle, ramant de concert avec son mari, avec l'élégance d'une princesse sur sa barque royale. Droite, altière, elle scrute l'horizon qui était le mien, avant. Elle marche sur le sable qui a vu courir mes pieds tendres d'enfant. Elle gare son camion rempli de jouets de plage dernier cri sur ce bout de terre qu'on m'a pris, le lacérant d'une route, alors qu'il mourait dans la mer, s'unissant à elle comme les mains jointes de deux amants. Avant. C'est une étrangère, elle ne sait rien de ma terre. Elle règne pourtant sur ce qui était mien depuis des générations, entourée de ses courtisans, drapée dans sa suffisance, comme si tout lui revenait de droit, comme si tout lui avait toujours appartenu. N'allez surtout pas vous imaginer que je suis jalouse. Je ne suis pas jalouse, non. Je suis habitée, dévorée d'une immense indignation, d'un douloureux sentiment d'injustice. Tout en elle est étudié. Même sa petite coupe de cheveux parfaite retombe toujours en petites mèches dociles, quand mes longs cheveux à moi, indisciplinés, rebelles, s'entortillent pour épouser les mouvements du vent. J'ai pourtant remarqué quand je passais près d'eux que son mari avait levé les yeux sur moi au même moment où je dégageais brusquement une mèche de mes yeux. Quand elle arrive en planche à voile, elle glisse avec douceur jusqu'au rivage et son pied effleure à peine l'eau lorsqu'elle accoste avec grâce et légèreté. Tout en elle est mesuré, cadré, pondéré. Là où je suis brusque, emportée, tourmentée par le spectacle de ce bonheur qui s'affiche avec tant d'indécence, alors que le mien s'est brutalement délité. Ma serviette rêche, effilochée, délavée de tous ses étés à donner ses couleurs au soleil, fait bien piètre figure comparée à ses draps de plage moelleux et ses parasols affichant des marques de surf reconnues. Je reste là à l'observer, recroquevillée dans un coin de plage, comme une petite pauvre, moi qui étais riche avant de tout ce qu'elle exhibe avec impudence aujourd'hui. Ma terre, les miens, mon insouciance, tous perdus dans le tourbillon de la vie. Contrairement aux petites familles qui défilent à la queue leu-leu, à qui portant le parasol, à qui portant le sac, à qui portant la glacière, eux n'amènent toujours que le strict nécessaire, leurs jouets de plage sophistiqués, une serviette, un paréo, des tongs, un chapeau racorni et un t-shirt savamment usé, affichant une simplicité volontaire
quand il croule sous l'abondance, avec la désinvolture de ceux qui savent que des petites mains feront pour eux ce qu'ils n'ont pas envie de faire, s'adonnant tout entier à leur quête de plaisir. Ils sont encore à la plage à l'heure où les petites familles avalent le sandwich préparé tôt le matin, et ils traînent tard le soir, quand le soleil et la chaleur déclinent avec paresse, profitant de ces derniers rayons, alanguis et fourbus de leur prouesse sportive, pendant que d'autres se précipitent à la maison, gorgés de soleil mais accablés de fatigue, pour préparer en vitesse le dîner, après avoir baigné les enfants. 2-3 tournées au café du village, et j'ai vite fait de connaître le nom de ceux qui travaillent chez les gens heureux, comme je les appelle désormais. Leur gouvernante, une jeune fille au père, retourne dans son pays à la fin de la saison. Pour l'été prochain, la place est vacante, et les bien informés m'annoncent en souriant que la recherche d'une remplaçante est en cours. J'ai été invitée à rencontrer mes éventuels futurs employeurs dans leur villa, avant leur retour dans la capitale. La fin de leurs vacances coïncide avec la planification des prochaines, et si je réussis le test, j'en ferai partie. Ma lignée, mes références, mon parcours académique et mes bonnes manières ont vite fait de la séduire. Elle me veut, à la manière dont elle obtient tout ce qu'elle demande. Et moi, je suis prête à me donner. Lui est resté attentif mais silencieux durant l'entretien. Malgré mon allure stricte et sévère, je sais qu'il a vu la mèche légère qui s'est échappée dans mon cou. J'ai supervisé la préparation de leur maison, quelques jours avant leur arrivée, afin qu'elle les accueille comme si elle n'avait jamais été fermée, et surtout comme s'ils s'étaient à peine absentés. Son expression d'approbation et de confort domestique me convainc que j'ai bien accompli ma mission. Ainsi peuvent commencer les vacances. J'effectue mon travail avec une application discrète, contenant sous une réserve polissée la tempête de rage qui bouillonne en moi, faisant parfois battre le sang à mes tempes. Leur quotidien est une suite de petits déjeuners de fruits frais, de siestes indolentes et de dîners entre amis, où s'égrène un chapelet d'inepties sur les événements de l'actualité et des échanges de potins sur leurs connaissances communes où le name-dropping, pratiqué ad nauseam, couronnera tacitement le plus branché de cette assemblée dans un concours aussi creux qu'inutile. Ainsi se déroulent les vacances des gens heureux. Tout est facile, tout n'est qu'harmonie, tout n'est que plaisir et insouciance, tout n'est que luxe et volupté, jusqu'à ce petit grain de sable. Elle est partie hier très tôt pour une affaire urgente qui l'appelait. Elle a promis à son cher et tendre qu'elle ferait vite et qu'elle serait de retour le surlendemain par le premier avion, en l'embrassant, juchée sur la pointe des pieds. Pendant que j'observais ce bref échange, se sont allumées en moi toutes les sirènes de l'urgence, du maintenant ou jamais. Ce n'est pas de le séduire qui a été le plus difficile. Le plus difficile a été de le laisser me posséder. J'ai eu le sentiment de me faire labourer, déflorer, ravager, comme on l'a fait avec ma terre, en l'abandonnant sans scrupule à des étrangers, quand tant d'âmes avant eux l'avaient préservée pour la transmettre de génération en génération. Le poids de son corps sur le mien me dégoûte. Le souffle dans mon cou, ces mots qu'il veut tendre me dégoûtent. Mais je réussis à infliger à mon corps les mouvements souples et dociles qui donneront le change, abaissant mes paupières sur l'éclat de haine qui ferait briller mes yeux. Quand il s'endort enfin, vaincu par ses élans de passion, je reste longtemps allongée, m'abandonnant à la pénombre, dans un silence paisible et trompeur, seulement rythmé par les pales du ventilateur.
La digitaline est restée au fond de mon sac. Le smoothie du matin, à qui elle attribue sa forme et sa peau souple, n'accueillera pas ces volutes mortelles. J'ai trouvé le moyen de briser son cœur plus sûrement que le poison, plus douloureusement qu'une lame, de façon aussi permanente et durable que mon bonheur à moi m'a été volé. Je m'assieds calmement dans le lit et j'arrache d'un geste brusque la chaîne qui retient la face en découpe du petit loup d'or qui ne quitte jamais mon cou. Je le glisse avec lenteur sous son oreiller à elle, comme je sais qu'elle se glissera dans sa tiédeur dès son retour au petit matin, impatiente et joyeuse de le retrouver. Puis je pars sans un bruit, mon ombre se confondant pour toujours avec la nuit.